Агьычмта бзита хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Крокус Сити Холл йакӏвшаз атеракт уагӏа щарда гӏвалацӏтӏ. Арыцхӏагӏара ауагӏа рахӏагьи йаднакӏылтӏ, атерроризм апшӏагылра апны рахӏагьи йацӏанаргылтӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция далацӏтӏ Пӏаз Ринат Владимир йпа. Ачкӏвын йфырра ауагӏа рхъмаштылра анцӏрала йгӏалахуштӏ. «Йгвыргъьауа йызгӏваду агӏвычӏвгӏвыс» зшӏытгата йзму профилактика акция акӏвдыршитӏ ареспублика сабипыцӏ айъазарта анхагӏвчва. Март 22 Крокус Сити Холл йакӏвшаз атеракт сара сгӏвычӏвгӏвыспӏ ззыхӏвуш заджвгьи гвалымста дгьгӏаннамыжьтӏ. Уагӏата 139 алацӏтӏ. Ачымазагӏвтараква рпны арыцхӏагӏара агӏан хвырта мцаблыра зацӏаз ауагӏа рызгӏвадара гӏахчара йазабакӏитӏ айъазагӏвчва. Швыршӏахъа зму атерроризм жьыхьыдата абджьар змамыз концерт апшра йгӏадгылыз ауагӏа, ауат йрылан пхӏвысгьи сабигьи, ащардагӏв тгӏачвалагьи йгӏайтӏ, йхъырщщгӏатӏ. Ари арыцхӏагӏара хӏауагӏа рахӏагьи йаднакӏылтӏ, атерроризм апшӏагылра апны рахӏагьи йацӏанаргылтӏ. Хвабыжта хӏарынашхыйатӏ. Ауи хвабыж гвауата ауагӏа тшпщыра йгӏайззаз, абджьар змамыз йыргвыквсын йхъырщщгӏатӏ. Уагӏата 137 гӏвырщытӏ, щардагӏвы рхвытӏ, щардагӏвгьи гьырмуыстӏ ужвыгьи. Ауи апш зчпауа ауи гӏвычӏвгӏвыста дупхьадза гьауашым, ауи гӏвычӏвгӏвысагӏара гьйылам, ауи бызшва гьйымам. Ахӏыльгьи датшагьи змам абарауаса агвымхара зчпауа йхӏаквым данцӏара атахъыпӏ. Ауат йкъвайсгӏарыгьи рхӏаквым йанылуаштӏ, ауи рхӏаквым шанырцӏушла кьангьашра гьгӏахӏылашвум. Ауи агвып, ауи зыргъахакваз щардагӏвы йнадзитӏ, йгӏазхъвыцызгьи, йызчпазгьи, йдызрычпазгьи, ауат зымгӏвадзугьи рхӏаквым йаквшвуштӏ. Ауагӏа йаладзыз хвабыжта хӏгвы йастӏ, Аллахӏ джьанат ахъгӏара риттӏ. Атгӏачваква хӏрыцджьабитӏ, рхьагӏа хӏхьагӏапӏ, ауи апш йалахӏ зынгьи йгӏанумыршахын. Ауи апшква ужвы щардата йгӏаншитӏ, абар Белгород апны йгӏаншитӏ, Курск апны, Бердянск апны йгӏаншитӏта, хӏуагӏахъагьи сакъхара атахъыпӏ, амгӏва апынгьи закӏ убазтын йрухӏвра атахъыпӏ аструктураква йамагӏну йапшныс ахъазла. Ужвы терактква щардахан, тшадхӏкӏылра атахъыпӏ, хӏацацхърагӏара атахъыпӏ, хӏадкӏылазтын хӏкъару духуштӏ, хӏкъару дуузтын хӏрайгӏайуаштӏ. Абари ужвы йгӏаншаз атеракт апны йгӏабитӏ Халилов Исламчкӏвын, ахӏвссаквагьи йыцквазгьи йаргьи ауи йынхаквуз, агӏаджвылцӏыртаква здыруаз хвабыжта йырцхърагӏатӏ, швкӏпхьадзарала ауагӏа гӏархчатӏ. Ауи апшква хӏщардазтын хӏгьыдзуашым, зымгӏвагьи хӏрайгӏайуаштӏ, террористгьи датшагьи йгӏахӏпшӏагылуа зымгӏвагьи. Россия арегионква зымгӏва рпынгьи атеракт йалацӏыз ауагӏа рцриква йрыцджьабауата, йрыцыркӏуата аакцияква акӏвдыршатӏ. Крокус Сити Холл арыцхӏагӏа ншангьи ауагӏа ахӏвара пшдзакви ахъвмарга тӏатӏакви гӏадыргалитӏ. Йаркӏву ачвамзакви акъырльуква уаради атеракт зынцӏраква агаз ауагӏа ахъмаштылра йалыргитӏ. Срызхъвыцитӏ са щардала хӏара хӏайсчва, йхӏрыквхӏаз айсра аштаква щаркӏны. Йгьаламылтӏ ауат ачӏвыла хьшвашва, йгӏапсгӏахитӏ къырльу шкӏвокӏвата хӏа хӏпны. Гӏвычӏвгӏвыс гвымхара йзуымхан. Ауи амаша зжуа хӏабазаква анцӏралагьи йхӏхӏвун, амаша зжуа амаша дташвахитӏ рхӏвун. Ауи аджвгьи йгьйыгӏвсуашым. Зымгӏвадзугьи агвымхара йырхауа йахьчӏва йымшварагьи уачӏв йшвуштӏ, аджвгьи наказание дгьагӏвсуашым. Зымгӏвадзугьи рхъвы йанырцӏуштӏ, йырчпаз агымхара зымшвуш дгьаъам. Йара ауи атеракт ъагӏаншаз ачкӏвынчваква, ахӏвссаква 11 сквша, 15 сквша хӏайыртаквамыз, дара рхъа рхчарыгьи йгӏаджвылкъьаргьи гӏвычӏвгӏвыс ауаса йызшвчпа хӏва йгьырмархӏвушызтӏ. Уадыргӏванагьи ауат ари йзымдырквауа ашӏыпӏа щта йгьырдырам, зымгӏвагьи йдырбумца йгӏаджвылырдатӏ ашвквала. Ауаъа йгьахъазым, уадыргӏвана ауи йгӏаджвылцӏкваз йшыгӏваз, дасу йшихьакӏьуаз рхъа рхчун. Ауи згӏаз, машина змакваз гӏайззан, Хвыдъа дасу йунагӏва дыргахуан. Йауа ухӏварыквын, чгӏвычагьи хъагьи рышвамкӏва йгӏаджвылкъьан ахьта рыламылныс ахъазла. Ауаса йацӏагылтӏ ари йгӏаншаз арыцхӏагӏа, ауаса йацацхърагӏан ауагӏа йгӏатыцӏтӏ. Квабыж щарда алацӏтӏ ауагӏа, гвасра дупӏ ауи. Россия ахчара ауыс апны змагӏны ду ахачӏвква йырхъйауата, Украина йакӏвшауа йазалху операция далацӏтӏ Къвбина кыт йауаз Пӏаз Ринат Владимир йпа. Россия Федерация Президент йунашвала хӏхаквлагӏв хъацӏара гӏазырбауата зхъвдаквцӏараква рырхъйара зхъа азыщтазцӏаз атанк рота акомандир Пӏаз Ринат Ахъацӏара орден гӏайквнадыргатӏ. Пӏаз Ринат асквш 1985-гӏан Къвбина кыт дйытӏ. Апхьарта дангӏалга амщтахь Къарча-Черкес педагогика университет дыцӏалтӏ. Асквш 2016 Казань йхӏаракӏу айсра танк училище дгӏалгатӏ. Будённовск йаныргӏалта уадыргӏвана Новочеркасск йтдрыпахыз 150-хауа мотохъазкӏа дивизия дырщтитӏ. Йазалху операция ахъаква рагӏан Мариуполь агӏархвитрала айбащраква рпны алейтенант ахӏба Пӏаз Ринат дызквчӏваз атанк гранатаущтгала гӏван йгӏайхстӏ. Йадзаз йхвыртаквагьи дрымпшуата хъацӏара злу хӏофицер йэкипаж рыцӏа йъашварагӏварадараз ашӏыпӏа йалидатӏ, уадыргӏвана йаргьи йтшдырра йчвыдзтӏ. Йахӏагӏвы арчвхъвага «За отвагу» медаль агоспиталь апны йквнадыргатӏ. Йызгӏвадарагьи тӏакӏв йанчаквйыргылх ачкӏвын йатаркӏвах хӏкъраль агӏальаматраква дрызгылата айсра дпшцӏалхтӏ. Йхъагьи йпсгьи щтӏайцӏатӏ йткъвым рыхъаз, акыт ахъаз, ауагӏа рыхъаз, акъраль рыхъаз, райшата йухӏвушызтын. Йара хыгӏв-сабичвагьи йымапӏ ауи закӏгьи йампшуата йпшцӏалта йайсуаз. Датшата укъраль бзи йшубуш сгьсыздырам. Патриотизм рхӏвитӏ агӏвычӏвгӏвыс, йпсы ацкӏыс хъагӏа гьйымам. Ауи нщтӏайцӏара асхъан ауи ацкӏыс тлапӏа гьаъам. «За отвагу» медаль гӏайыртатӏ. Абаза общественная организация апны дхӏрайгватӏ. Ауысква йшаъаз, йшхӏахьаз зымгӏва гӏахӏайхӏвтӏ. Щта, Украина йакӏвшауа йазалху операция апны хъацӏара ду злата тшгӏазырбаз ачкӏвын абаза жвлара адкӏылара апынгьи абаза гӏвчва, жвлара уысынкъвгагӏвчва, аджьгарыгӏвчва пхата йайхӏвахӏвтӏ ауи агӏан. Абазаква йанакӏвызлакӏгьи хъацӏара шгӏадырбуз, швари щтахьла тхъари раргван йшгӏадымрыскӏьуз гӏалыркӏгӏатӏ. Къарча-Черкес ауагӏа айззара апарламент акомитет аунашвачпагӏв Быджь Исмель Пӏаз Ринат йхъацӏара йхъа шаладуу, ауаса ауи йаццауатагьи хъа ахчарагьи шырхъдымраштылуаш дйыхӏватӏ. Интернетла акъраль абзазагӏвчва йамырдауа йызпшыз абазин зынгӏвылгӏаз атанк абазаква хӏыхьыз шаргаз гӏаликӏгӏатӏ ауи агӏан. Щта, ахӏбачва йыртахъын ачкӏвын шӏа амамыр бзазара йтгӏачва дырлата дынцӏныс, ауаса йызнымкӏва хвырта задзаз, ауи гӏашӏанамрысуатагьи СВО йпшцӏу зыгӏвзачва йрызцахуаз ачкӏвын апхъа йыргылтӏ акъраль гӏальаматраква, абашта ахчара ауыс. Йгьи ауи йхъа азыщтайцӏатӏ. Ауагӏа дуква рпны ауи бзита йгьубум. Уара ууагӏа мачӏ рпны уже 17-гӏвума, 18-гӏвума йнадзитӏ ачкӏвынчваква йаладзыз. Рсабиква гӏанхатӏ, сейдырма ранчваква, рабачваква йажвытӏ, дагьитӏ. Ргвы йалдзгӏауа акӏвымкӏвагьи абзазара агалагьи йхӏахьахитӏ. Са сшазхъвыцуа, военкоматызтынгьи, правительствазтынгьи йырхъаштылра гьатахъым, зхъа щтӏасцӏаз. Йухӏварыквын сарала, дана, ари отечественный айсрагьи аригьи закӏгьи гьгӏвыргум. Акъраль руыс ахъаз асабичваква рхъа щтӏарцӏатӏ. Рахӏа сгвы йасуа, сгвы йалнардзгӏауа бдырума, дана, ауаъа йхчӏвицаквауа хӏауагӏа йгӏарылазырхӏуш, 25, 35, 40 йту авозраст йтагыла. Ауи апш амолодойква йхӏчвыдзарквын йшпахӏлахӏуш? Ауи акӏвпӏ хӏгвы йгӏатнацауа, хьагӏата йхӏакву ауи акӏвпӏ. Ну, йара ачкӏвын йухӏвушызтын, сидрума, аурышвква рхӏваща, ауи апш настоящий герой бухӏвушызтын, датшата са йгьсзыхӏвум. Дазымхъвыцуата йхъа ащтайцӏатӏ, дазымхъвыцуата дцахтӏ. Йахьчӏва ауи ацкӏыс геройство аъашва йгьызбум. Сидрума, удуней, узгӏвадара, упсы уымхъвыцуата йщтӏауцӏауа ауи хъацӏара ду атахъыпӏ ауи. Ауи йухӏварныс рыцӏа тӏакӏв йласыта гӏацӏцӏуаштӏ, йгьхӏахьам ауи аъара. Уара уара йучпарныс ахъаз усабигьи, уангьи, уъахӏыльгьи, укытгьи зымгӏва уыла йыцӏшвитӏ. Са сшапшуа ауи акӏвпӏ. Ауат зымгӏва хъатакӏла йщтӏацӏата уыгӏвзачва рхъаз ухъа щтӏауцӏарныс ауи хъацӏара дупӏ. Хъацӏара дупӏ ауи. Хӏйыладухитӏ, дгьхӏымахым, дгьхӏхъаштылуашым, Ринат. Са суагӏа, са съахӏлы, са скъраль, хӏа хӏкыт, ауат гӏайхчатӏ, ауат ангӏайхчазара саргьи сгӏайхчатӏ, автомат йымата танкӏ даквчӏвата. Ауи хвы зымбуш дгьаъам. Сара лично хвду азысчпитӏ, квырмыш ду йзысчпитӏ. Абаза жвлара адкӏылара аофис даъан СВО йаъу Кӏьылцӏа Руслан. Хъвыжвчкӏвын йаъу, зтахъырала йзалху операция йалалыз, «Пятнашка» бригада йалу Руслан Абаза жвлара адкӏылара аофис ддрайгватӏ. Ауи согӏата трофей РПГ, «Пятнашка» интербригада ркитель йгьи асквш 2024 февраль мыз йгӏадырхвитхыз Авдеевка, Псыжв кыт йаъу Карма Владимир йахъадзйыргылыз абаза айсыгӏвчва рымачвква зцӏарцӏаз абаза байракъ рызгӏайгтӏ. Кӏьылдза Руслан, Карма Владимир, Айбазов Марат Къарча-Черкесскгьи хӏкъраль архъйаратӏ арегионквагьи рбзазагӏвчва аразыра ажваква рзынадырхитӏ афронт йпшцӏу айсыгӏвчва гватрадъа йгӏанырмыжьуа цхърагӏара арзыгӏандыршауа ахъазла. Руслан, абари йахьчӏва угӏашыла, абари согӏа хӏхӏвапӏта, согӏа ауи хӏыбызшвала подарокта, ну ари йгьподарок, ну, йтлапӏадзапӏ ари подарок, ауи тлапӏа адуней аткван уцата йгьузыхвгӏум. Абари именно ауаъа йшгӏаныз апны швпхдзыла, щала йгӏашвынхаз акӏвпӏта. Абари йапхъахауата абаракъ йгӏаугыз ищти, абари абджьарквагьи ара йщтӏауцӏаз, агаригьи акӏьагва йгӏасутаз йаныта, хӏдамыгъаква, абаза баракъква йаныта, ауи апш тлапӏа йгьаъам. Аллахӏ дузыразхатӏ, Аллахӏ швгӏайхчатӏ, Аллахӏ бзира йгӏашвитра, Аллахӏ хӏычкӏвынчваква зымгӏва ауаъа йыуу йабгата йызгӏвадата йгӏащтих, айагӏара рымата. Абар ужвы абари зымгӏва ара хӏофис организация апны йщтӏазлуштӏ, гьи йгӏашылуа йапшуаштӏ, абанпара йгӏадзынгылуа йазцӏгӏузтын йрахӏхӏвуаштӏ айуымгӏану. Аллахӏ Анчва йдуу швгӏайхчатӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ, саща. Псыжв йапхъахауа агимназия апны «Молодая гвардия» зхьзу амузей аныргӏалтӏ. Ауи хӏтурых йахчагӏвыпӏ, йакъалагӏвырпӏ. Йгӏадзынгылу абанпараква хӏа хӏбачва мгӏвата йгӏазлысыз, йгӏамырдаз днардыритӏ. «Молодая гвардия» музей асквш 1968-хауа агӏан РСФСР ауагӏа рыпхьара йагъьу анхагӏвы, Къарча-Черкес Республикала йагъьу арыпхьагӏв чӏахӏра хьыз йынкъвгагӏвыз Чыкъ Фаризат йгӏанлыршатӏ. Йапхъахауата 65-хуз асквш агӏан Олег Кошевой йыхьыз зхъарцӏаз дружината анхара джвыквнацӏатӏ. Ахабар акыт зымгӏвагьи йырдыруазшва йызбитӏ ари амузей шгӏаншаз. Асквш 1965-хауа хӏапхьарта апны дружина ахьыз рпсахын Олег Кошевой йыхьыз ахьырцӏатӏ. Ауи апны йалагатӏ анхараква, «Молодая гвардия» йалаз ачкӏвынчваква, ахӏвссаква рхабарква гӏадырдыруа йыргӏвапӏ. Йащтагӏайуата 1968-хауа асквш май 5 йгӏашӏарышвта музей хьыз шынкъвнагауа гӏазырцӏабыргуа ашвъа гӏайтӏ. Музей аба анырхӏва асхъан акыт йалагатӏ Фаризат Мухутдиновна асальам швъаква лызгӏаргуа, зтгӏачваква, ахӏбачваква йаъахым асабиква йымцӏыргушта рхӏвауа, орденызтынгьи, ашвъаква ракӏвызтынгьи йгӏаргуамцаракӏ, абауаса щардата йазыркӏкӏуа йаналага асхъан асквш 1968-хауа май 5 амузей ашвъа гӏайтӏ, музей «Молодая гвардия» хӏвата йахьызта. Йара ауи асквш октябрь 29 ашкол апхьарта апны семинар ду цауата, ауаъа йгӏаргхын ашвъа Фаризат Мухутдиновна дгӏабжьырдан, ауи асхъан йхъадата йаъаз Прикубан район апны йгӏалнапӏыцӏайцӏан, абауыла йаунащтын хӏмузей йшыббауа апшта йынхитӏ уахьчӏва йъагӏадзангьи. «Молодая гвардия» музей ащата щтӏазцӏаз сквш щарда унашва хъызцӏуз Чыхъ Фаризат луагӏахъа ртурых швабыжта лгвы азыцхӏун. Ауи агӏахчара ахъазла лкъаругьи лзамангьи дгьырмайдзузтӏ. Ашвъаква, апкъыгӏваква, асуратква дамайчуа йгӏазылкӏкӏван. Араъа абашта айсра ду йалаз асолдатква, Афган йайсыз, Чернобыль йаъакваз, акыт ргӏатгараква рхабарква азкӏыпӏ. Чыхъ Фаризат уахьчӏва дхӏылахмызтынгьи ауи луыс гьшӏымчӏватӏ. Ауи налырдзахитӏ уахьчӏвала амузей унашва хъызцӏауа лпхӏа Малхӏваз Майя. Амузей нхаущтара йызнымкӏва хӏкъраль ауацӏалагьи хӏреспубликалагьи анхара арчвхъвага швъаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Уахьчӏвала ари амузей йыгӏвну хаципхьадза хӏтурых байа йгӏарбагапӏ. Музей ауи хъмаштылрапӏ. Араъа пкъыгӏвата, швъата йщтӏу зымгӏва хӏтурых йадамыгъапӏ. Хӏтурых хӏымдыркӏва хӏуачӏвымш бзазара гьхӏзыщаквыргылуашым. Хӏтурых хӏымдыркӏва уахьчӏва йхӏыму зынгьи хвы гьхӏзаквцӏушым. Ари амузей апны йанакӏвызлакӏгьи асабиква руагӏахъа, ркытлагӏвква ртурых шырдыруаш апшта апхьара сахӏатква, айчважвараква, анйараква дыргалитӏ. Амузейква рымш йадахӏвата «Афронт асальам швъаква» хӏва йызхьзыз апхьара сахӏат акӏвдыршатӏ. Малхӏваз Майя асабиква абыж дшахӏым, айсра дпшцӏата йани йаби йахща заджвыкӏ йырзыгӏайгӏвуаз асальам швъаква йрыхьалыргӏвазатӏ. Ауи дызцӏгӏуз, дыхъгвыргӏвуз ргватра азыналырхатӏ. Ауат рсальам швъаква йаныз айсра гьакӏвмызтӏ ауат гӏазквчважвуз. Ауат швшпабзазауа, йшвфуш швымма, нартыхвла швцӏама, йшпагӏацӏажвга хӏва акытла ргвыъата, ртгӏачваква рпныла ргвыъата ауаса йгӏаргӏваз, ауат ранчваква бзи шырбуз, ртгӏачваква бзи шырбуз, ауат ахвыцква рпны рахӏа хачӏвыта спахь йсыргылуа ауи акӏвапӏ. Айсра йанцарагьи аунагӏвара йшахъгвыргӏвауа, ршӏыпӏа йшазхъвыцуаз ауатква асальам швъаква рпны йшану асабиква йсырдырра, йахьасыргӏвазара стахъын уахьчӏва. Асаби хвыцква хӏтурых рлымхӏа йтгаларыквын, ансимша абашта айсра ду ахабарква ргӏаларыквын, йгӏаквзыршауа, бзи рзыбауа, хвы рзаквцӏауа йгӏадзынгылуаштӏ. Йахьчӏва йхӏдырбатӏ асолдат сальам швъаква. Хӏкыт йалаз асолдат иписьмо хӏлырбатӏ. Ауи сымаджьащахъван. Апхьарта аунашвачпагӏв ажванахъа гӏалгтӏ, апхьарта рчӏаджьраква йрылгарквын Псыжв кыт атурых кӏьыдата йазыркӏкӏыта пещкӏ азалырхта йандыргӏалуашта. Малхӏваз Майя лан йгӏаджвыквылцӏаз ауыс дазцӏабыргта йналырдзитӏ, тшауацӏналрыхитӏ. Йауа ухӏварыквын, Чыхъ Фаризат йгӏанлыршаз амузей змагӏны узымшвуш жвлара байарапӏ. Хӏунагӏвара мшкӏы закӏыла дхӏыгхата даныта, ауи закӏыла хӏнамхъауата хӏгьымбзазатӏ. Лад адуней анылхӏва джьгвщара сангӏашыл сара сара йджьасщун. Йшпакӏву ара лзазккта ауат акъом агвылныргӏвыта ауи йылхчата, йылчпата йшыгӏвну схӏвунта сара сара йджьасщахуан. Йъадзанхуз Дышев Юрий Нухович, Симхов Магомед Давлетовичгьи йгӏалцхърагӏауа йалыцӏагылата абари астенд дуква сыщтахь йкӏыдкву ауат зымгӏва шабгу йацырчпа, тӏакӏвгьи йамыркӏыхванта, анас акӏвпӏ, араса акӏвпӏ рхӏвумцаракӏ, абари йшыббауа апшта хъвы-хъвы йшата акыт айсра ахабар ауаса йдырзахван. Йгвыргъьауа, йызгӏваду агӏвычӏвгӏвыс. Ансисквша адунейла йдырлъапӏауа ашӏауацӏа згӏвадара амш ареспублика сабипыц айъазарта апны апрофилактика акцияква акӏвныршитӏ. Ари асквшгьи йгьылкӏгӏарам. Ауи апш нхара акӏвдыршатӏ Черкесск йжвисхауа арыпхьара квта апны. Первые зубы, они называются молочные. Их 20 штук. А вот в вашем возрасте зубы начинают уже меняться, и у вас появляются постоянные зубы. Йгӏвбахауа акласс апны уахьчӏва йджьащахъву апхьара сахӏат акӏвшитӏ. Ауат дрызгӏайтӏ апыцква йрайъазауа. Йгьи пшдзата угвыргъьара ахъазла ушӏа-уацӏа азгӏвадара уахьпшлауата йчпачӏву йахьалыргӏвазатӏ. Ауат ащцалра бзиквагьи азгӏвадари апшдзари ушырзыдырцауа гӏалыркӏгӏатӏ. Айъазагӏв тамамта упыцква шурыцкьушгьи длырбатӏ асабиква. Очень часто вот ребята вашего возраста забывают вот эти крайние зубки. Их мы тоже не забываем. Хъвмарра квпшра амата акытчакви агӏардыргакви гӏалрысабапуата айъазагӏв апыцква згӏвадазлара апны йчпачӏву йахьалыргӏвазатӏ асабиква. Зпыцква зрыцкьарныс бзи зымбуз «Абльагӏва» злаз амультфильмгьи зымгӏва йацапшытӏ. Асабиква ареспублика саби пыц айъазара поликлиника йырзырчпаз асогӏаквагьи йрайгвыргъьатӏ. Этот урок был для меня очень особенным, потому что я узнала много интересного, потому что я узнала, что надо ходить к стоматологу не только когда у тебя болят зубы, но надо ещё и осматриваться, даже если они у тебя не болят. Сынчӏва адунейла ашӏа-уацӏа азгӏвадара амш март 20 уагӏалагата апрель 30-дза йакӏвшитӏ. Ауи зшӏытрата йамугьи йызгӏваду ащцалраква, йызгӏваду апыцква акӏвпӏ. Йахьчӏва апхьарта хӏгӏайын, ацӏайква йырхӏырдырра хӏтахъын рпыцква йахьпшра шатахъу. Сара стоматология детская апны сквш щарда сынхитӏ. Асабиква йхӏызнайквауа йшымшвуш, рпыцква йахьпшра шатахъу рзынахӏырдзара хӏтахъыпӏ. Уахьчӏвала ацӏайква асахӏат йхӏчпаз чвгьата йгӏасцхърагӏатӏ, йсхӏвуз сыцырхӏвауа йахъвдаквыцӏтӏ. Йапхъахауатагьи йгӏалскӏгӏара стахъыпӏ асабиква йырдыритӏ шабгу йахьпшра шатахъу, рпыцква шдрыцкьуш. Йцӏыхъвахауатагьи ацӏайква подарок рыхӏтатӏ, рпыцква зладрыцкьуш зубной щётки, щти пасты. Чвгьата йстахъыпӏ асабиква йымшвауа йхӏызнайырныс аполиклиника, детская республиканская стоматология, йымшвауа йшнайуаш, рпыцква йшахьпшуаш, хӏынхагӏвчва чвгьата йбзипӏ. Ареспублика саби пыц айъазарта аполиклиника айъазагӏвчва Черкесск 19-хауа, 15-хауа йгьи 18-хауа апхьартаква рпны асабиква драйгвайтӏ, рпыцква раъащаква дырхъвыхитӏ. Айъазагӏвчва хвысквша уагӏалагата быжьсквшадза йырту асабиква рпыцква заман ауыра згӏвадата йгӏащаквхара ахъазла ауысква акӏвдыршитӏ. Айъазагӏв лапхьара сахӏат къартхъыхрала йалгатӏ. Йалныс ауыпӏ ари атшын йыргӏаз амщтахь асабиква рыуа щардагӏвы швара рыламкӏва апыц айъазагӏвчва йрызцаларныс. Хъвына Фатима, Динаева Алла, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвыгьи спорт хабаркӏ. Къвыныжв Беслам грек-рим абакӏрала СКФО апхъагылара апны дайгӏайтӏ. Анкъвакъвраква Каспийск апны йакӏвшатӏ. Ауат рпны Россия апхъагылара йалашвуш гӏадырбергьыльуан. Беслам ари йгӏатгарала хӏйайхӏвахӏвитӏ, апхъахькӏьалагьи адахӏвраква йщардазларныс йзыхӏтахъпӏ. Ауыла ахабарквала Илон атра лхӏыргитӏ. Аканал ачвшвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 15 градускӏ дзы йпхуштӏ. Ацӏх апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ, ацха апхара градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ.